Koirana se kaunti ya Kisii omwemisiwe ward ya Bogusero omweshimiwa Vincent Abuga ngabona ruro koboria gochia sabagaka banyare korobiria goseko banga chi egose amate ya yebuya anene gochia asabagaka bali babwate chinyomba gwetania eyemo ayaiga nigo akwana chingaki chio matanga gosebirero byokomwenia omugaka nyagosira Samuel Onsongo oyo beteka gosira nakobera asenkendu gwetania emitienye 5 maega ye family goseji family chia ibere gutwara engusana n'entindi umugaka oyo nigasirete omutienyo 5 na 3 omwaka era na nigo bono abeireka koeni walituko lya lero chinsemo chiri chia mosocho ewadi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South umurikyo ito Wycliffe Tyson nigekera chinsemo icho na gutwariganira robotiro kubwatia Omugaka nyagosira Samuel Onsongo Rwenyi oyo osireti obugima bwa chitariki 5 cy'omutenyo 5 omwaka uria oera gwechirivu 224 nigo atinde kwa lero magayo kobera asengendu emitienye 5 kubatekana n'omungusana gwe familia yae yaba kegotwara abagoteba amatemwa nigo agotokogia sokomenya abakristo abairi n'abasani baikirana asomoyego yo nigo babasabera omorembe nabo igo kubakira mbuya mono ase okogayana na wancha komwenia nyagosira Samuel Onsongo ubugima nesabali nawe bwata mangana mange amatemwa mange injira otaranyita buki Vincent Abuya oyole omwe-MCA bwe ward eyo ya Bogusero ward nere naikirana omoyego yo ase arwa koboria gochi asabagaka bali ababwate abarugi gwetani oyomo banyare koroberia gose kubanga chifamilia chiabo batarasirie amagima abo ogosaba kwane uno mwakirishi bweria ontaite gosaba nao that Onsongo sirire ngakiara ko babuya nyasaba kune nganonyo muchando korengo moikara sensa sa family ga kimunyo kora serie taria Yesu kindly omorembe because in a community unargo sabangerindo omorembe uchi abagaka bali bono ke miaka yabere menge kwanyomero mukungu onyorira abana omwana otwareke bande mworokereri esaka mworokereri asago koreki asako bera nabagaka bali bare kiombe une kiane maitera inje no egendere na nyabakungu babere kindly abangi nabaya lakini menu ya koraki bahorokereri nga mongina kuchikwa ongo chakira na abana bawo mongina b kwa ongo chakira na abana bango mapema iga kobwata chinguru omusasiroti mogi nere nigo araria omorembe obuchi ase echifamilia nabo igo ekero efamilia ebwate mochandonde banyara gotema gokwanirana barabwase barabwo kobare ase chinka. You are in the office of the president. When you are working in the office of the president, no kwatiri bali okwanira abantu bali ba okugambera igoro y'omorembe ase kikazi kisheria ligere abantu bamenye nomore ekera abantu bali nomorembe amagendera akaba muntu okolegasi yao buya munutegete kutegete kerane na ebitogyo konyaguru ase gasi yao nige eko nyasako gusenia gukorera oyo kabeiro omwe-MCA bwe ward ya Bogeka Nyagoto Charles amo no omwe-MCA Vincent Abuga nigo bakwanera chisemi abana babono banganaiga omwana airu Mombasa airu Kilifi atigosoma form 1 una ne computer ya mojor computer ngento ligere libuya keiga as we compete tuna toko genda digital into itabana babantu na digital togochi wacha tufanye kazi ya mzuri chisukuru nko igorukire mambiende nago chakira next week abayibori murega iga rusi abana isku iragaki abana school ogosaba kwa nentagete ko basabira ni manyete school fees nenkongo lakini kindly mupange watoto wetu engenchende nga investment yora kore engencho mona no moibori no gwakikisha ngo mwana okirararia esukuru okuna gogosaba kwane
kuripotire Getembe, nje Wycliffe Tyson.